Hello everyone. Today we will talk about Christmas season. สวัสดีค่ะวันนี้จะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาฟังเกี่ยวกับเรื่องของวันคริสต์มาสกันค่ะเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างและหลากหลายของชาวอเมริกันค่ะคุณคิตตี้จะแปลเป็นภาษาไทยเป็นระยะนะคะมีเนื้อหาสาระมากมายอยู่ในนี้นะคะทุกท่านในนี้เป็นผู้ที่มีภูมิรู้และมีประสบการณ์มากมายค่ะรวมทั้งผู้ที่ไปสร้างถนนมิตรภาพที่เมืองไทยด้วยนะคะก็นำเอาเหตุการณ์ที่เมืองไทยมาเล่าให้ฟังค่ะ What do you think about the Mama? What do you think about the Christmas time in your opinion? Okay. Christmas is, for me, it's for children. It's for to excite their imagination of Santa Claus coming and to give them gifts, and it's lots of fun. And as a child, I got things that I needed because I didn't have much. I grew up in a poor family, and so I didn't have a whole lot, and my parents kind of saved things back to give it at Christmas so that we would get some things at Christmas and it would be a big deal. As I have grown up, I've given my children things for Christmas, and we've decorated the Christmas tree and made it a festive kind of holiday for our children. But now it does not have much meaning for me. It looks so commercial. I know how many people are profiting by all this buying and selling in Christmas. And I think what really is important is people getting together and being in relationship and sharing a festive meal. That's what's important and meaningful to me now. That's interesting. Yeah. ดร.แซนด้ากล่าวว่าในอดีตนั้นวันคริสต์มาสนั้นเป็นวันสำคัญมากสำหรับครอบครัวโดยเฉพาะเด็กๆจะรอที่จะให้ซานตาคลอสมามอบของขวัญพ่อแม่จะทำงานเก็บเงินเพื่อซื้อของขวัญให้ลูกๆในวันคริสต์มาสค่ะแต่สำหรับปัจจุบันเธอคิดว่าเป็นเรื่องของนักธุรกิจค่ะการค้าการขายเธอคิดว่าการที่ได้มาพบกันทานอาหารด้วยกันพูดคุยกันเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าการที่จะมาแลกเปลี่ยนของขวัญกันในวันคริสต์มาสค่ะ What about you, Babanet? Well, I think Christmas, much like she said, is a time to pause from your daily year-long work and just appreciate family and friends. For me, growing up in rural Iowa, Christmas was really special. My two brothers and I each got one present. But at church we went for Christmas Eve was a big thing. At the end of the service, this is at night, each child got a big bag full of nuts and candy. Wow. And it was a big thing to have this big bag full, and each of us had our own. As far as now, I look forward to Christmas being over because January is a new beginning. ดร.เน็ตกล่าวว่าวันคริสต์มาสคือวันที่เราหยุดทำงานประจำค่ะแล้วมาพบกันในครอบครัวและเพื่อนฝูงค่ะสมัยเด็กๆเขากับน้องชายได้รับของขวัญจากครอบครัวคนละชิ้นแต่เขาจะได้รับของขวัญจำนวนมากจากโบสถ์ค่ะแต่ในปัจจุบันเขาจะตั้งหน้าตั้งตารอวันปีใหม่มากกว่าค่ะเพราะมันคือวันครบรอบการแต่งงานของเขา About Christmas. Yes. And that is Christmas
is celebrated by most Americans as a religious holiday, as well as a secular holiday with lights and presents. But it's based on the birth of Jesus, who was supposedly born on Christmas, although nobody knows when he was born. And then he preached, and then he was killed, and people believed that he rose from the dead, and that if you follow him, you will go to heaven. If you don't follow him, you won't go to heaven. So that's what we grew up with. And so everybody wanted to go to heaven, so you better believe. So the Christmas holiday was based on Jesus' birth. Oh, okay. So now, I no longer believe that story, but I do believe he said some very important things. Before Jesus was born and preached, the world was very, very harsh, even though it looks pretty harsh now. Jesus preached, love your enemies, take care of poor people. He was very, he preached love and caring, and that was a pretty new message at the time. So what really got it moving was Charlemagne, who was an emperor of Rome in about the year 400 after Jesus was born, 400 years. He said there is just too much fighting and wars, and it's awful. And he converted to Christianity, and he said the whole Roman Empire will be Christian. And that's all it took, was for the emperor of Rome to say, you got to be Christian, and you got to believe this, and you got to be nice to each other. And it worked. And there was really a change at that point. So then after that, there was a whole culture that was created around the Christian religion. Like, it was, everybody was Catholic at one point. There wasn't any Protestant, there was only Catholic. And that was based in Rome, because that's where it all got started. And then it migrated into Europe. Yeah, then it just migrated into Greece and Germany and England and Ireland, and so all that whole European world was Catholic. And then somebody like Martin Luther realized that the Catholic Church at that point, in about 1600, was corrupt. And priests were selling people the right to go to heaven. Okay, you have to pay me, and I'll say you can go to heaven. So anyway, Martin Luther was a priest in the Catholic Church, but he said, this is not good, this is not right. And he did not intend to start a new religion, but that's what happened, is once he published the whole idea that this is all corrupt,
a lot of people believed it. Yes, this is corrupt. We need to have religion that's not based on Catholicism and this whole organization. And so the Protestant church was born in about 1600. And so then lots of different Protestant churches, because the Catholic Church was all one religion, but the Protestant churches said, we can read the Bible as well as you can, and so we're going to make up our own mind after we read the Bible. So the printing press made a huge difference in religion. And so people started reading it, and they started having differences and saying, okay, I'm going to be Baptist, and you're going to be Methodist, and you're going to be Pentecostal. So anyway, so we have lots of different kinds of Christian religions, but it's all based on Jesus. And at one point it was not this. It was not commercial. It was actually a time of contemplation, getting together with friends, and it was more emotional and spiritual. And then America and Eastern and Europe, and it just got so commercial probably after the Industrial Revolution. And everything got small gifts. Well, small gifts, yes. So anyway, that's my story. ดร.แซนด้ากล่าวเพิ่มเติมว่าวันคริสต์มาสนั้นเป็นวันระลึกถึงวันเกิดของพระเยซูซึ่งสมัยก่อนก็จะมีศาสนาคริสต์ของสาขาแคทอลิกเท่านั้นซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูนั้นเราก็จะไปสวรรค์แต่ในปัจจุบันเธอไม่ได้เชื่ออย่างนั้นแล้วแต่เธอยังเชื่อคำสั่งสอนของพระเยซูเรื่องการปฏิบัติตัวเป็นคนดีช่วยเหลือคนโดยเฉพาะช่วยเหลือคนยากคนจนให้ความรักและการดูแลผู้คนเพราะหลังจากพระเยซูเกิดได้400ปีก็อาณาจักรโรมบอกว่าทุกคนจะต้องเป็นคาทอลิกทั้งหมดมีคนจำนวนมากอพยพเข้ามาอยู่ในยุโรปอย่างเช่นเยอรมนีศาสนาคริสต์ได้รับการเผยแพร่จนกระทั่งมาร์ตินลูเทอร์บาทหลวงศาสนาคริสต์ในเยอรมันพบว่ามีการคอร์รัปชันในโบสถ์มากมายจึงมีการปฏิวัติและตั้งนิกายโปรเตสแตนต์ในศาสนาคริสต์ขึ้นและหลังจากนั้นก็มีนิกายอีกมากมายหลายสาขาแต่ก็ยังคงยึดหลักคำสั่งสอนของพระเยซูอยู่ค่ะ Christmas was a time for the family to be together, to eat a meal, and for the children to receive a gift of something that they could use. And, you know, it could be, some socks. It was something that the children would be using. Right. I don't remember my parents giving each other gifts. Yeah, mine didn't. I don't remember mine either. So I think Christmas for my period was mostly for the kids. ดอนกล่าวว่าเรื่องของวันคริสต์มาสนั้นเป็นเรื่องของเด็กๆมากกว่าที่ผู้ใหญ่จะได้เตรียมของขวัญไว้ให้กับเด็กๆได้ตื่นเต้นกันเขาโตมาอย่างนั้นและเขาก็จำไม่ได้ว่าพ่อและแม่มีการมอบของขวัญให้กันและกันหรือเปล่า And to this day I can remember we would get a real tree. Yes. And we would smell that tree. The Christmas tree was a pine. เขาบอกสมัยก่อนนั้นเนี่ยคนจะนิยมใช้ต้นจริงนะคือต้นคริสต์มาสจริงมากกว่าบ้านจะหอมไปทั้งบ้านเลยค่ะแต่ในปัจจุบันคนจะนิยมใช้ของปลอมมากกว่าค่ะ 71% of Americans have artificial trees.
ดร. แซนด้ากล่าวว่าในปัจจุบันคนอเมริกันใช้ต้นคริสต์มาสปลอมถึง 71% It was so nice spending Christmas in Thailand in When he was in the 60 When he army. was in the military. 1969. There was no gift giving, but it was during the Vietnam War, and they had this, what did they call them? USO. And they came to my base, and we sat out on the grass. It was warm, and all this performance in front of us. And there was no gift giving, it was just singing songs. เน็ตเล่าให้ฟังว่าเมื่อปี 1969 เขาไปสร้างถนนมิตรภาพที่เมืองไทยแล้วก็ได้มีโอกาสฉลองวันคริสต์มาสที่เมืองไทยค่ะไม่มีการให้ของขวัญใดๆที่นั่นมีแต่นั่งอยู่กับพื้นแล้วชมการแสดงบนเวที Then I went from there to Germany. I had 2 Christmases there. It was much nicer being in Germany, where it didn't seem to have so much drama and so much effort. It was calm. It was getting together, eating, drinking, rather than just a bunch of presents. เขาบอกในช่วงเวลานั้นที่ประเทศเยอรมันก็เช่นกันไม่เน้นเรื่องการให้ของขวัญนอกจากมาพบเจอกันภายในครอบครัวดื่มกินและพูดคุยสนทนามากกว่าค่ะ We don't give each other gifts other than a poem. Because we have everything, right? You have everything. Exactly. We have everything we want. Yes. เราตกลงกันว่าในปีหน้าเราจะไม่มีการมอบของขวัญให้กันนอกจากการเขียนกลอนให้กันเท่านั้นเพราะว่าพวกเรามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วของขวัญบางอย่างเมื่อเราได้รับแล้วเราไม่ได้ใช้มันก็เปล่าประโยชน์ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะหวังว่าท่านคงได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ค่ะแล้วพบกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ